Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq narhaq luf-eu 39 kawv tiqkawv byanlar-euq mae. Garkawv heukawv nga laer ngeur nar, ghaqkhaer deuq khaqduq ni ghae-eu lafkhoer sarkir kamq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heudeuq-aq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3-anr nae maeqhu paw anr-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqnarhaq-awr maqdzawgeuf minav-aer, aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu garkawv deuq, narhaq-eu garkawv deuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqkawv-aq, tsawrganr maqanr-eu sanqbof maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq gar mrnya mae lor. Tsawrhaq-euq dawq hawr-eu Miqyaer-euq dawq, aqgeu ghaq-euq dawq-anr arcuiv jancoer dzaeq nga. Smq kawv tiqkawv-aq, ghaqkhaer deuq aqsurghaq-euq gharduq sarkir kamq-eu ta. Hawr-eu oeq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjox-aer baoq jav-eu ta laer aer-eu garkawv heudeuq-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Tiqnan keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq guiqlanq sharler-eu laer uqduq tanqnymr nymrma-anr le ngaejawr, uqduq tanqnymr-euq larghov ghovkhaeq-anr aqkuir yawcawv tiq ghaq shardzaq luf-eu mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr yamawr ngaejawr, pyur ya taef-a laer noeq-awr ghawrleur-awr nae arnyaf-anr haw-euq mae. Beqtuvluv aernaeq-eu, Ngar pyur maqanr. Ngar anr-eu jeq ngar nawq-anr bif ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae canghae-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq tiqpov taef-aer tsawqtur lar-awr canghae-euq mae. Aqyawfnyaf naeq-aer tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr-anr urler-awr, cawqcawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqyawf cawqcawq-aer Miqyaer-anr jaceuq luf gar, tsawrhaq dawqtawvluf yamawr ngae, aqyawf-aq, uqduq tanqnymr-euq larghov ghovkhaeq-anr nuir-awr shardzaq luf-eu khoerghaq nga laer aqyawfmaf yasiq-eu mae. Aqyawf aqjox-aer pyeuflar-euq gar aqyawfmaf yasiq-awr, aqyawfmaf zanqdui dui ler-awr noeq maqdov ni jawrluf-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr nyaeftaeq taq ngae, tsawrhaq heumyavni ghae-eu zanqler taq-awr, aqyawfnyaf jawrgar caevlaf-euq mae. Beqtuvluv tsawrhaq teumyavni ghae-eu maeqshi jawrgar aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, aqjeq mirnae nawmaf garkawv heu-anr zanqler-eu nya? Nganyaf yawqha-euq baoq hawr-eu yawqha muiq-eu mirnae, tsawrhaq heughaq-anr garma bican nya-eu nga laer noeq-awr, aqjeq ghae-eu laer nganyaf-anr taef-aer hawtsov taq te. Aqdui-euq aqpoeq Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-eu aqdui-euq Miqyaer-aq, Yeqsur-anr yawshaef khanqsaer bidov lar ghaq-euq mae. Nawmaf aqyawf-anr anqdzaq naeq-awr, sanqpaq Pirlav aqyawf-anr pyaeqnaeq ma laer noeqtsaev taq-euq khawf, nawmaf sanqpaq Pirlav-euq maeqshi aqyawf-anr byaerdzae naeq-euq mae. Yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tiq ghaq-anr nawmaf byaerdzae-awr, aqcawq-anr diq saef-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr nawmaf shargeuf-eu mae. Saflar bidaef lar nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr nawmaf diq saef naeq-euq khawf, Miqyaer aqyawf-anr shirgar bi ghofdaef lar-euq mae. Ngamaf-aq, garkawv heu sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Nawmaf yasiq yamawr-eu tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr jan-eu mirnae, tsawrmyanr khoer-aq, aqyawf-anr ghaq bi anrlar-euq mae. Jan-eu tiqjeq-aq, Yeqsur baqdanae ya-awr jan-eu khoer-aq, nawmaf dawqtawvluf-eu maeqshi tsawrhaq heughaq-anr jawrshar bidov lar-euq mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq tsawrhaq heu nyiq ghaq-anr tsawrhaq heumyavni ghae-eu gar maeqnaeq luf ngae, Pirma deuq hawr-eu uqduq tanqnymr nymrma-anr lof-eu aqyuif hawr-eu Saqduqgaer deuq aqyawfmaf jawrgar larkeuv-euq mae. Aqyawfnyaf tsawrhaq heumyavni ghae-eu gar maeqnaeq-awr, shir-euq tsawrhaq-anr Yeqsur bi ghofdaef lar-euq garkawv guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae, oekeuv larkeuv taq-euq tsawrhaq deuq yawr ma-aer byaeq-eu mae. Teumirnae, aqyawfnyaf-anr paftawf-awr uqcif cifle-euq mirnae, nishawq nan keuvni kuv-anr dawv taq-euq mae. Guiqlanq dawq-anr yagaq-euq tsawrhaq ghawqmyani janlar-euq mae. Jan-eu tsawrhaq khaqdzerzaq taef-aer 5000 ghaq byan-eu mae. Nishawq nan tiqnan keuvlar ngae, Yurdav sanqpaq deuq, aqyuif aqtsu deuq, tsawrmawq tsawrkhav deuq, sanqbof bof-eu deuq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uiqler-euq mae. Pirma yawhuiq deuq, arjeuq arca dawqtawvluf khawf, aqyawfmaf naeq-aer bawqdzaq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr aqyawfmaf-euq ghanrcae sheuq taq-awr aernaeq-eu, Nawnyaf aqsurghaq-euq baoq, aqsurghaq-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer mr te laer narhaq-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv-euq lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan jawr-eu lafkhoer, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav sanqpaq deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq-or, aqkuir yawcawv heughaq-anr aq jov-aer lavtaq naeq-eu garkawv, iqnan nganyaf-anr narhaq lawnmr-aq, nawmaf dawqtawvluf hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf heu-anr siqnya-awq. Nawmaf nae lafyaf khoertav tafsaef-awr, shirgar Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq Yeqsur tsawrmyanr baqdanae tsawrhaq heughaq taqler-awr, nawmaf-euq maeqshi yawfluf-eu mae. Aqyawf maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq maq kakhof naeqlaf nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kakhof-eu jeq ya-eu gharduq, aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr biftaq-euq nuijeq-eu tsawrmyanr tiq myanr-iq maqjav laer, Beqtuvluv aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr ngae, aqyawfnyaf sanqbof maqsiq nya-eu tsawrhaq, tiqjeq-iq maqya dzaw-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae zanqler-eu mae. Aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr haw-euq aqyawfmaf yasiq-eu mae. Taqler ghaq-euq khawf, aqyawfnyaf naeq-aer yawfluf gar yamawr-euq mirnae, aqyawfmaf tiqjeq-iq maqpar aer nya-a. Khoernar, aqyawfnyaf-anr bawqdzaq duq lafnyir paw bidov-ir ghaq-awr, aqyawfmaf yawkaq tiq ghaq tirghaq bawqdzaq bawqdzaq-aer aer-eu, Tsawrhaq heu nyiq ghaq-anr aqdui aq jov-aer yajanr nmr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf bisiq bimawr-eu jeq aqdir aqmar janrdov laf-euq gar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yasiq yamawr-euq mirnae, aqdui tiqjeq-iq maqpar aer nya-a. Aerkhawf, tsawrhaq heumyavni ghae-eu lafkhoer, garkawv heu navmaqtser maqpar yagaq-ir ni, tsawrmyanr heu-anr ghoe-awr tiq ghaq-anr-iq maqpar yamaeq naeq ni, aqyawfnyaf-anr yawkhav khav-aer aernaeq ma laer aer-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf aqyawfnyaf-anr par kur khof-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr tiqpawf-iq taqpar ja laer dawq bif-euq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Ngamaf Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-eu navmaqtser, nawmaf-euq dawq-anr ya narhaq-eu gar Miqyaer-euq maeqshi tsaq-eu maqtsaq-eu, nawmaf yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Nganyaf-aq, nganyaf nae yasiq yamawr ghaq-euq garkawv heudeuq-anr maqmaeq maqtsov nar, maqjawr nya nya laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawfnyaf-anr yawkhav khav-aer aernaeq-awr pyaeqnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr pyaeqnaeq ghaq nar, aqyawfnyaf cawqdeuq jawrgar ghof-ir-awr, pirma yawhuiq deuq khawf, aqyuif aqtsu tsawrmawq tsawrkhav deuq aq jov-aer aernaeq laf-euq dawqtawvluf, aqyawfmaf-anr par dzawr maeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf yagaq ngae, nuima tiqsiq taef-aer taq-euq lafkhoer, yawkhav-aer gur-awr Miqyaer-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, nymq-mr aqyawfmaf aernaeq laf-euq gar nawr haw-awr, nawq-euq zaqkhav deuq nuima khaqduq ni ghae-awr, nawq-euq dawqkawq maeqnaeq nyani cawba laf. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq nyani, nawq-euq aqlaf cawqja-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq nawr janrluf-eu mae laer, aqyawfmaf guiqlanq shar-euq mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar ghaq ngae, aqyawfmaf uiqler taq-awr, jawr-eu tu nyaelar-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, huiqdui dui-eu gar lafkhoer Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer sarkir kamq-eu mae. Ghaqkhaer deuq tsawrhaq ghawqmyani ghae-eu maeqshi, bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani janr-euq mae. Aqyawfmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr uiqler taq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq, zaqmiqzaq hawr-eu khaqdzerzaq, armaf mafma, Miqyaer jawrgar ghoflar-euq mae. Khoerngae, pirma hawr-eu Saqduqgaer armur deuq myavnav-eu tiqbyan anr-awr, tiqkawv lof-aer turlar-awr, ghaqkhaer deuq-anr paf-awr kuv-anr nyaef ur-euq mae. Aerkhawf, uqcif saerghanr Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq kuv larghov pan-awr, aqyawfnyaf-anr sheuqdov naeq-awr aernaeq-eu, Nawnyaf uqduq tanqnymr-anr ir-awq. Saflar daef-eu garkawv tsawrhaq khoerdeuq-anr yawkhav-aer maeqnaeq tsovnaeq ir-awq. Dawq khoer-anr yagaq ngae, uqshawq yawnaf-aer tur-awr, uqduq tanqnymr-anr le-awr maeqnaeq-eu mae. Khoerngae, uqduq tanqnymr nymrma-euq aqyuif hawr-eu aqyawf-euq yaer deuq tiqkawv lof-aer ir-awr, ghaqkhaer deuq-anr sheuqlaf ir-awr bawqdzaq-eu armaf-euq maeqshi sheuq taq-euq mae. Khoerngae, pirma yawhuiq deuq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr taqpar maeq, taqpar tsov laer dawq biftaq-euq maqngeur-a lor. Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq aer-eu, Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq mae laer aernaeq ngae, aqyawfmaf nuima paer duidui-awr, ghaqkhaer deuq-anr diqsaef mawf-eu mae. Aerkhawf ni, tsawrhaq dawqtawvluf yawzeu baw-eu Gaqmaqleqlar aer-eu, Nymq-mr nae tsawrhaq heudeuq-anr tiqjeq-iq taqjanr siq. Tov-aer bijawr-awq. Aqyawfmaf noeq-awr mr-eu deuq tsawrhaqzaq-anr nae dovlar-euq ngeur nar, maqzif-a. Tiqkhaeq nar, luq-ir saer-ir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr nae dovle-euq ngeur nar, nawmaf nae maq lavcawv byov nya-a. Nawmaf Miqyaer-anr lavtsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar nya mae laer, aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf nae aer-euq dawq-anr narhaq-awr nae, ghaqkhaer deuq-anr diq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, taqpar maeq taqpar tsov laer dawq bifnaeq-awr pyaeqnaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-awr khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-eu geur mae laer Miqyaer sawrtaq-euq mirnae, bawqdzaq-eu armur maeqshi aqyawfmaf laqkhaq caertavni dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf yawqnan navluf uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer maqaer, nymr lafkhoer maqaer, Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae laer aqmyanluf sarkir kamq-awr dawqmaeq maeqluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv aqdui gharduq dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv heulof-aer ya dzawgeuf-eu ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, baoq jav-eu mae. Aryamq heu lafkhoer, Beqtuvluv aqkuir aqlaf shir-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr aernaeq-eu, Ngar pyur maqanr. Aerkhawf, ngar jav-eu jeq nawq-anr bifnaeq ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae can ghae-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, aqkuir aqlaf shir-eu ghaq taqler-awr, tiqpov taef-aer cawqtur-awr can ghae-eu gar aqdui yasiq yamawr-euq ma. Heu uqtaf, Beqtuvluv aer-eu, Nawmaf yasiq yamawr-eu heughaq, ghaq anrlar-euq ghaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr jan-eu mirnae, tsawrmyanr khoer aqyawf-anr ghaq bi anrlar-euq mae laer aernaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, kuirshir lafshir shir-euq ghaq-anr aq jov-aer lavtaq naeq nya-euq nga. Aqyawfmaf heulof-aer janrnya-eu ghaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr baoq jav-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, khoerngae banae iqnan keuvni baoq jav-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr yawqjeq navluf mrnya mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer deuq aer-eu, aqyawf maqngeur nar, nuighaq aqgeu ghaq maqkaq, maqkakhof naeqlaf nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kakhof-eu jeq zanya ni, Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur nar, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr bi taqler-euq nuijeq-eu tsawrmyanr maqjav laer Beqtuvluv aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq dordar geuf-awr uqduq tanqluf-eu Miqyaer ghawqmyani jawr khawf, tsawrhaqzaq deuq naef saqdaq hawr-eu iqbax-euq baoq lafkhoer kakhof naeqlaf-awr, tsawrhaqzaq-anr daef-eu saflar bifnaeq laf nya-eu Miqyaer nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yeqsur tiq ghaq taef-aer iqbax-euq baoq uqmov nae, iqbax-euq baoq uqmov, naef-euq baoq uqmov, nar-eu gawr-eu baoq uqmov kakhof naeqlaf nya-eu mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, Kalizaq deuq nuima khaqduq ni ghae-eu nuima anr-eu gharduq, Yawsanr Miqyaer gar mrluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr-awr, nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer sarkir kamq-awr aer-eu, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-eu navmaqtser, nawmaf-euq dawq-anr narhaq-eu Miqyaer-euq maeqshi tsaq-eu maqtsaq-eu nawmaf yawkaq sharnoeq haw-awq. Nganyaf-aq, nganyaf nae yagaq yamawr-euq garkawv nganyaf maqja maeqnaeq ni maqjawr nya nya laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu anr-eu nga. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-eu mirnae mae. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq gar mr-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer, aqjox-aer ghae-awr nae nuima khaqduq ni anr-eu nga laer aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-eu taef-aer nuima khaqduq ni ghae-eu nuima anrnya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer nae aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv heulof-aer dzawgeuf-eu jeq jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, ngamaf-aq tsawrhaqzaq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ya narhaq-eu mae laer ya dzawgeuf ma. Garkawv heukawv lafkhoer, ghaqkhaer deuq-anr Yeqsur-euq garkawv maqbi maeq ni, pirma yawhuiq deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq yawkhav khav-aer aernaeq-awr lavtsoeq naeq-euq mirnae, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq aer-eu, Ngamaf-aq, tsawrhaqzaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawqkawq-anr ya narhaq mae laer aernaeq-euq mae. Nganyaf-aq, nganyaf nae yagaq yamawr-euq heudeuq-anr maqmaeq maqtsov nar-aq, maqjawr nya nya laer aernaeq-euq gar yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq heu lafkhoer ghaqkhaer deuq aqjox-aer ghae-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr yapuq yamawr-euq nga. Aqyawfmaf tsawrhaqzaq-euq dawq-anr narhaq-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqmaeq-aer, Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv sarkir maqkamq lawnmr-aq, shir-eu gar maqya kamq-a. Kuv-euq lafkhoer khawf maqya ur, aqcawq nae diq gar khawf maqya daq-a. Aerkhawf, aqyawfmaf tsawrhaqzaq-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-eu ngeur nar, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu kuv-anr dawv-euq paf-eu diq-eu gar yadaq-eu heudeuq yapi-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui khawf heulof-aer ghae-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr yapuq yamawr ngae, aqjox-aer ghae nmr. Aqduimaf yawqghaq navluf khawf ghaqkhaer deuq lof-aer, tsawrhaqzaq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-eu tsaq duidui-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur ghofdaef lar ghaq-euq garkawv aqdui sarkir kamq-eu tsaq mae. Garkawv heu lafkhoer ghaqkhaer deuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan yaghaq-awr, Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Nganyaf-aq, nganyaf nae yamawr-euq garkawv sarkir maqkamq ni maqjawr nya nya laer aer gar aqyawfmaf yagaq yamawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf khawf, ghaqkhaer deuq lof-aer Yeqsur-anr jan-awr, aqyawf aqdir aqmar shir-awr ghofdaef lar ghaq-euq gar aqdui siqnya luf ma. Teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar ghaq-euq gar ghaqkhaer deuq sarkir kamq-eu lof-aer, nawr khawf sarkir kamq luf ma lor. Aqdui yawqghaq navluf ghaqkhaer deuq mr-eu lof-aer mrluf ma lor. Heudeuq mr-eu gharduq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 8 lafkhoer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, mqdzer mirdzer-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr sarkir kamq ngae, aqjox-aer ghae-eu garkawv sarkir kamq-eu tsaq nga. Yeqsur-anr jan nar, yawmuiq jawrshar dov-eu, maqnar maqgawr-eu, aqcawq cawba naeqlaf-eu, tiqnan sar-iq tiqnan smrmuiq muiqlar-eu, heulof-aer taef-aer sarkir maqkamq ni, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv sarkir kamq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv tiqjeq taef-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur gharduq aqdui shaq-eu zanq-eu jeq-anr yakamq-eu mae. Garkawv heu lafkhoer hawngae jawr, ghaqkhaer deuq-anr diq ghaq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-eu lafkhoer aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq tiqjeq-iq taqjanr laer aernaeq-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq aqjeq mirnae ghaqkhaer deuq-anr diq-eu nga. Aqyawfmaf aqcawq-euq myawq khoeq-awr iqbax mr-eu mirnae-a lor. Maqngeur nar, aqyawfmaf Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-eu mirnae, aqcawq nae paf-awr kuv-anr dawv anr-euq, aqcawq nae diq-eu, yaeqbawq saerlu-aer ngaeq nir aer nir gha-euq ghawqmya jeq-anr aqyawfmaf yadaq-euq mae. Ghaqkhaer deuq heulof-aer yadaq yakamq-eu mirnae, nuima cawv-awr sarkir maqpar kamq-eu nga lor. Maqngeur-a. Aqyawfmaf Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae khaeqnaeq khavnaeq laf-eu gar yadaq-eu geur-awr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqyawfmaf sawr taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq ghawrmawr Yeqsur-anr jan-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mirnae, nawr aqgeu jeq yadaq yapi luf te. Aqcawq khaeqlaf khavlaf gar yapi luf te lor. Nawr heudeuq-anr yapi luf yadaq luf-eu ngeur nar, ghaqkhaer deuq nuima taq-eu lof-aer aqdui khawf taq-eu tsaq mae. Ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu lof-aer aqdui khawf caer-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 11-anr nae 12 lafkhoer aer-eu, aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer khaeqnaeq khavnaeq laf gar yadaq-eu jaqmyawf myawf-awr, nawmaf-euq garkawv haiq-eu jeq aerngae tiqjawr, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan ni bijav lawr. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq gharduq lafsawq huiqdui dui-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu oe-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, aqcawq khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu mae laer Yeqsur aertaq-euq mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan jawr-eu loq mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer zaqlanr deuq-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav byanlar-awr, gar mr ngaejawr, aqyawfmaf baoq ya-awr, nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq, heumyavni ghae-eu ghawqmya jeq mrdov laf-euq mae. Garkawv heudeuq baqdanae jan-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer maqaer, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-eu loq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-eu baqdanae taef-aer, baoq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq sarkir dovlar-euq mae. Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-eu mirnae taef-aer, Miqyaer gar-euq lafkhoer ghaq anr-eu mae. Yawsanr Miqyaer tiqbyan jawr-eu mirnae taef-aer, ghaq baq-eu yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu mae. Teubaqda nae Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 18 lafkhoer, aqgaf jaruir taq dawryaef, dawryaef nar ardzaeq-aer mr dzeur sar dzeur-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Nawq-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awq laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq kawv tiqkawv-aq, tsawrganr anr-eu tsawrhaq, tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer gar mr-eu khavbaev dar-euq mae. Jarlif heu lafkhoer ghaqkhaer deuq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga laer aertaq. Aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr-awr, aqyawfnyaf sanqbof maqsiq nya-eu tiqjeq-iq maqdzaw haw-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Yeqsur naeq-aer jawr haw-euq gar yasiq-awr zanqler-euq mae. Saflar paw-euq aqyuif aqtsu sanqbof bof-eu tsawrhaq, Paqliqsaer tsawrhaq deuq, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr aqjox-aer haw-eu nga. Aqyawfnyaf sanqbof maqsiq nya, tiqjeq-iq maqya dzaw haw-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae laer aqyawfmaf aer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aer-eu, aqyawfnyaf nuima khaqduq ni anr-eu gar yamawr ngae, aqyawfnyaf-aq, Yeqsur naeq-aer jawr haw-euq gar aqyawfmaf yasiq-eu mirnae, yagaq-eu tsawrhaq deuq zanqler duidui-eu mae. Yeqsur naeq-aer jawr haw-euq tsawrhaq heudeuq heulof-aer maeq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu mirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav gaq-ir-euq mae. Teumirnae, aqdui khawf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer tsawrganr maqanr-eu baqdanae nuima huiq-eu manr-eu taqbi anr. Aerkhawf, Yeqsur naeq-aer jawr-awr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr nar, tsawrganr anr-eu navmaqtser aryaer huiq-eu mae. Teumirnae, aqdui tsawrganr anr-eu maqaer, tsawrganr maqanr-eu maqaer, aqduimaf yawqghaq navluf ghaqkhaer deuq lof-aer Miqyaer-euq gar yawkhav-aer mr-eu tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer khawf, aqdui naef Saqdaq-euq garkawv heulof-aer ya dzawgeuf-eu ma. Yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq Miqyaer-euq gar-anr lavtsoeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer naef Saqdaq pirma yawhuiq deuq, sanqbof bof-eu deuq, Paqliqsaer deuq-anr ghoe-awr nae, ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-eu, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-eu lafkhoer tiqjeq-iq arcuiv taef-aer khawf taqjanr laer dawq biftaq-euq uqtaf, aqyawfnyaf-anr khawf paftawf-awr, uqcif cifle shaw-euq mirnae, nishawq ngae nan keuvni kuv lafkhoer dawv-anr naeqtaq-eu gar yamawr-euq ma. Aqcawq Yeqsur-anr maqbi janlarni, dawqmaeq maqbi maeqni lavtsoeq-awr, khaeqnaeq khavnaeq-eu kuv-anr dawvtaq-euq heulof-aer, bimr bishar-eu haiq-eu nuinoeq nuidur, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqjeq ghae-eu laer Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv, sarkir maqbi kamq ni, maqbi maeq ni lavtsoeq-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq deuq Yeqsur-anr maqya janlarni, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya bi le ni, aqyawf naeq-aer shiqbuir lanma-anr bi ur caw le-eu laer mrluf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer deuq maeq-eu dawq-anr maqnarhaq ni taqmaeq taqtsov, sarkir taqkamq laer aer-eu khawf, nuima khaqduq ni taq-awr, aqyawfmaf-euq zir damq-awr Miqyaer-euq dawq taef-aer narhaq-awr, yawkhav-aer maeq-eu lof-aer aqdui khawf mr-eu tsaq mae. Heulof-aer janr nar, naef Saqdaq-anr ghaqler mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq-anr lavtsoeq-awq. Aqyawf caevdov ghae taef-a laer aertaq-euq mae. Naef Saqdaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr byaerdui dui-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu lafkhoer aqkuir cawv-eu tsawrhaq khoerghaq taqler-awr, Miqyaer-anr jaceuq luf gar aqsurghaq nuima maqtsaq-eu nga. Naef Saqdaq nuima maqtsaq-a. Teumirnae pirma deuq, sanqbof bof-eu deuq, Paqliqsaer deuq-anr zmq-awr, aqkuir yawcawv taqler-euq ghaq-anr ngaeq nir gha aer nir gha gar yamawr-euq ma. Teu uqtaf, naef Saqdaq tsawrhaq teudeuq-anr ghoe-awr, Beqtuvluv Yorhaq-anr nyaef-awr, diq-awr kuv-anr dawvtaq-euq gar khawf yamawr-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqbi jan ni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqbi maeqnaeq ni, naef Saqdaq tsawrhaq teudeuq-anr zmq-awr lavtsoeq luf-eu mae. Tiqpov aqnav-aq, mirtsaq-euq sanqpaq sanqma-anr ghoe-awr dawq bif-awr bi lavtsoeq-euq mae. Tiqpov nav-aq, saflar paw aqyuif aqtsu deuq-anr ghoe-awr lavtsoeq nya-eu mae. Aerkhawf, aqdui taqguv Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr mr ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mrluf-eu gar heu-aq, tsawrhaqzaq-anr nae dovlar-euq maqngeur-a. Miqyaer-anr nae dovlar-euq gar pyeuf-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaq dawqtawvluf yawzeu baw-eu Gaqmaqleqlar aer-eu, nymq-mr nae tsawrhaq teudeuq-anr tiqjeq-iq taqjanr siq. Teulof-aer bijawr-awq. Aqyawfmaf noeq-awr mr-eu heudeuq tsawrhaqzaq-anr nae dovlar-euq ngeur nar, luq-ir saer-ir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq jeq ngeur nar, nawmaf maq lavcawv nya-a laer sarkir kamq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer myavnav-eu hawr-eu muir-eu gar yamawr-eu nga. Ghaqkhaer deuq sarkir kamq-awr bisiq bimawr-eu ghawqmya jeq mr gar aqyawfmaf ghawqmya jeq-anr yamawr yagaq ngaejawr, pirma yawhuiq deuq hawr-eu Saqduqgaer armur deuq myavnav-eu nuima tiqbyan anr-awr, tiqkawv lof-aer tur-awr, ghaqkhaer deuq-anr paf-awr kuv-anr dawvtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq lafkhoer khawf, aqcawq yawmuiq jeq hawr-eu muiq-eu gar ghawqmya jeq mr gar nawmaf yamawr ngae, myavnav-eu muir-eu nuima tiqbyan anrluf te lor. Anrluf nar, heulof-aer ghae-eu nuinoeq nuidur-anr lavtsoeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq taefmae. Naqyawf Aqkaqzaq gharduq, lema Aqkaqzaq gharduq, tuqyawf Aqkaqzaq gharduq, irma Aqkaqzaq gharduq. jeq, aqdui maernmr siqnya larni, nawq ngaq ghawrmawr zifdamq-awr mr ma. Aqlaf jar hawr maeqbawq gur, kuirciq maqpuiv ni ghae ma. Gawqjawq ghaq lawr dui jawr-eu, aqkaq maernmr deuq jawrgar, laqkhaq caer guiqlanq dawqkawr, Sanqpaq Yeqsur kakhof jeq, aqdui maernmr